Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita dan melimpahkan kesehatan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu, majelis ta'lim yang kita senantiasa berharap mudah-mudahan waktu-waktu yang kita habiskan di majelis ta'lim ini menjadi sebab-sebab terbuka lebarnya kebaikan-kebaikan bagi kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Kaifa Takunu Ghaniyan kita pertemuan terakhir sampai pada halaman yang ketujuh. Al-Kasbul Mahmud. Mencari rejeki dengan bentuk yang terpuji. Artinya, cara yang terpuji dalam hal becari rejeki. Al-kasbul mahmud. Cara becari rejeki yang terpuji. Warada fil hadits anir Rasuli sallallahu alaihi wasallam, "Man talabad dunya halalan mukathiran mufakhiran, laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Wa man talabaha isti'fafan anil mas'alati wa siyanata nafsihi, jaa yaumal qiyamati kal qamari lailatal badri." Diriwayatkan dalam sebuah riwayat hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man talabad dunya," siapa orang yang mencari dunia, siapa orang yang mencari dunia, halalan, yang halalnya, mukathiran, dengan tujuan agar ditumpuk atau diperbanyak dunia tadi. Mufakhiran, dan dengan tujuan gasan berbangga diri, laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Kelak orang tersebut akan berjumpa dengan Allah dan Allah murka kepadanya. Wa man talabaha isti'fafan 'anil mas'alati. Dan siapa orang yang mencari dunia untuk menjaga kehormatan dirinya, anil mas'alati, agar tidak meminta-minta, wa siyanata nafsihi, dan untuk menjaga dirinya, jaa yaumal qiyamati kal qamari lailatal badri. Maka kelak orang tersebut hari kiamat akan dalam keadaan bagaikan rembulan saat purnama. Maka orang tersebut akan bercahaya hari kiamat bagaikan rembulan ketika purnama. Hadis ini mengawali pembahasan al-kasbul mahmud. Cara becari yang terpuji, cara mencari rejeki nang bagus, nang terpuji. Diawali dengan dipaparkan hadis ini. Kenapa? Ada pelajaran di balik itu. Ujar Nabi, siapa orang nang becari dunia, artinya begawi, bekerja, entah inya bedagang, entah inya karyawan di perusahaan, entah inya bejual jasa perbaikan, entah inya itu manajer, entah inya manurih. Siapa orang yang mencari dunia, becari rejeki, halalan, walaupun yang halal nang dicarinya. Tapi mukatsiran mufakhiran, tujuannya agar diperbanyak, ditumpuk harta itu. Mufakhiran, dan gasan babangga diri. Becari, behimat, begawi, bedagang, dan yang lain. Tujuannya apa? Supaya kawa bakoyo, supaya kawa sombong, baagak, pamer, supaya dilihat urang sugih, supaya kawa maagaki nang di bawah inya. Tujuannya itu becari dunia. Laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Orang kaya itu, jar Nabi, kalau mati, ketika berjumpa Allah, Allah tu murka banar lawan urang nang kaya itu. Becari dunia banting tulang, ujung-ujungnya supaya kawa besombong, supaya kawa baagak, atau bahasa modern tu flexing. Flexing itu menunjukakan di media sosialnya kah atau di tempat lain akan kemewahan-kemewahan nang inya gawi, nang inya bisi. Naik mobil Alphard contohnya, direkam video sambil bakaluar kapala di sunroofnya. Wah. Dikawal mobil patroli contohnya. Wah, flexing istilah sekarang. Foto-foto di Singapura, kisah sambil benganga nang ada singa nang bakaluar banyu tuh. Nah, kisah. Foto-foto di Hong Kong, Disneyland, dan yang lain. Apalah daya kita-kita nang mahir befoto di padang pisang. Kita nang mahir befoto di Murung Pudak, melihat nang kaya itu, ya Allah. Becari dunia, beduit, tujuannya apa? Mufakhiran, gasan berbangga-bangga, gasan flexing, gasan batatampai. Nukar tas branded, beistilah, no. Sampaiakan. Baisi cincin hanyar amas, bepandir tu pakai gestur gerakan. Itu tuh, kayapa tuh di sana, jar. Cincin di sini kan. Kalau tujuannya mufakhiran, gasan berbangga diri, jadi tabiat kebiasaan, kalau bisi harta mewah batampai, tujuannya babangga-bangga. Laqiyallah wa huwa alaihi ghadban. Hari kiamat ketika meninggal orang kaya itu, lakian binian sama. Allah akan menjumpainya dalam keadaan murka besar. Naudzubillah min dzalik. Jadi jangan disepelekan bebangga-bangga harta tuh. Jangan dianggap biasa aja, selesai di dunia. Hari kiamat badampak, Allah murka lawan kita. Murka Allah. Hanyar bisi contohnya kalung amas, bapandir lawan sesama ibu-ibu, "Eh, anu, apa habar?" jar. Kemudian nang kaya minta tangguh. Hati-hati, tafakhuran, mufakhiran, dengan tujuan bebangga-bangga. Bahaya, tergantung niat. Namun pian nang mendangar hadit kaya ini, jangan dijadikan senjata menyerang urang. Nah, ini bahaya jua nih, efek di majelis ilmu, dapat ilmu kaya ini, dipakai sagan memponis urang lain. Nih, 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 urangnya nah. Ini kena hari kiamat dimurkai Allah. Nah, nah, tuh, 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 nah, betatampai dimurkai Allah. Kita kada tahu hatinya. Itu urusan antar inya lawan Allah. Kalau niatnya tafakhuran, berbangga-bangga, inya jua nang sakit. Hadis nang kaya ini maobati diri kita. Kita dulu hati-hati. Kada usah jadi alat manyarang urang. Mana tahu kita hati urang. Siapa tahu inya betatampai kalung, sakalinya bajual kalung promosi. Wajar inya mempromosikan barang dagangannya. Inya betatampai contohnya tas hanyar, branded, sakalinya KW3. Bejualan itu memang. Mana tahu niatnya untuk mencari rezeki halal. Jangan pian pakai, nah, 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 ini, no, ini lenyak hari kiamat nih. Itu bahaya, efek negatif belajar ilmu, ilmu dipakai gasan menyerang urang. Jangan, obati diri sorang. Kita dahulu memakai. Urusan perkara hati urang kita kada tahu. Jangan diponis urang. Sebaliknya jar Nabi, "Wa man talabaha isti'fafan anil mas'alah wa siyanata nafsih." Siapa orang nang becari rejeki, becari dunia, tujuannya menjaga kehormatan supaya kada betanai minta-minta. Menjaga kehormatan dirinya, harga dirinya, supaya kada minta-minta lawan urang. Lalu inya bekerja keras, tapaluh-paluh, manurih kah, menjaga parkir kah, mamburuh kah, atau bedagang kah. Tujuannya apa? Isti'fafan anil mas'alah, supaya kada bepinta-pinta. Wa siyanata nafsi, dan tujuannya menjaga kehormatan dirinya, menjaga harga dirinya. Jaa yaumal qiyamah, orang kaya itu ketika meninggal, hari kiamat, keadaannya, dirinya itu kal qamar, bagaikan bulan bercahaya, lailatal badri, ketika purnama. Malam 13, 14, 15 tuh tarang bulan, bercahaya. Nah, kaya itu tuh. Keadaan orang nang becari rejeki, tujuannya untuk menjaga diri supaya kada bepepinta. Artinya begitu sedikit gambaran niatan becari nang bujur, supaya kita terhindar dari bepinta-pinta lawan orang lain. Fa idza aradta an ta'tiya suqaka aw syai'an min umuri ma'ashika, kasin'atin aw hirfatin aw ghairi dzalika, fanwi bihi talabal halali awil ittiba' li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa iffata nafsika wa sa'ya ala iyalika wal istighna 'anin nas wa ta'attufa 'alal akh wal jar wa ada'iz zakah wa kulli haqqin wajibin, id thamratu dzalika an talqallaha azza wa jal wa wajhuka kal qamari lailatal badri. Nah, itu salah cetak, lailatal badri, lain lailatal qadri. Qafnya ganti lawan ba. Nah, ini kitab ini memang cetakan Indonesia, banyak kekeliruan setelah ulun periksa. Kal qamari lailatal badri. Fa'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, "Man talaba halalan isti'fafan 'anil mas'alati wa kaddan 'ala iyalihi wa ta'attufan 'ala jarihi, laqiyallaha wa wajhu kal qamari lailatal badri." Nah, itu bujur. Lalu jar sidin, "Fa idza aradta an ta'tiya suqaka aw syai'an min umuri ma'ashika." Apabila engkau kepengen berangkat menuju pasarmu, handak begawi nih, bedagang di pasar. Aw syai'an min umuri ma'ashika, atau apabila engkau hendak tulak kepada urusan-urusan kerjaanmu yang lain, urusan-urusan hidup yang lain, yang bedagang-bedagang, yang karyawan-karyawan, yang mengajar-mengajar, yang kantoran-kantoran. yang inya menjual jasa perbaikan ke bengkelnya, dan profesi lain. Kasin'atin au hirfatin au ghairi dzalik. Semisal kerajinan tangan atau profesi tertentu atau gawian lainnya. Jika engkau hendak tulak ke pasar atau ke tempat lain urusan gawian, seperti kerajinan tangan kah, atau profesi tertentu kah, au ghairi dzalik, atau yang lain. Fanwi bihi talabal halal. Pertama, jar sidin, niatakan, pasang di hati, tujuannya mencari yang halal. Itu pertama. Handak tulak bagawi itu, niatakan, "Ya Allah, ulun turun bagawi, bacari rezeki yang halal." Sebuting. Au al-ittiba'a li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Atau niatakan ittiba, maumpati sasuruhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi mengatakan, "Talabul halal wajibun ala kulli muslim." Mencari yang halal wajib hukumnya bagi tiap muslim. Niatakan, "Ya Allah, ulun tulak bagawi, ittiba, maumpati sasuruhan Rasulullah." Wa iffata nafsika, dan niatkan pula menjaga kehormatan dirimu. Ya Allah, ulun tulak bagawi agar menjaga kehormatan diri, kada bapinta-pinta lawan makhluk nang lain. Wasa'ya ala iyalika, dan niatkan pula berupaya untuk menghidupi keluarga. Iyalika, keluarga. Ya Allah, ulun tulak bagawi sekalian niat gasan mahidupi anak bini ulun dan urang-urang nang wajib ulun nafkahi. Nah, niatakan ya. Wal istighna 'anin nas. Niatkan pula agar pian itu belajar mandiri, kada tergantung lawan urang lain. Istighna 'anin nas, niatkan mandiri, kada tergantung lawan urang. Kada maharap belas kasih urang, tapi bausaha sorang. Wa ta'attufa alal akh wal jar, dan niatkan pula ketika tulak begawi untuk berbelas kasih terhadap dingsanak ataupun tetangga. Ya Allah, seandainya ulun bacari halal dapat rezeki, ulun barii dingsanak kena. Atau ulun barii sedikit gasan tetangga. Nah, itu niatkan membantui orang sekitar kalau dapat rezeki. Wa ada'iz zakah wa kulli haq wajibin. Dan niatkan pula nang terakhir untuk menunaikan zakat kalau sampai batasan wajib. Ya Allah, ulun tulak begawi bacari halal, niatnya sekaligus menunaikan zakat kalau sampai batasan wajib zakat. Wa kulli haq wajibin, dan niatkan jua gasan mambayari segala hak nang wajib dibayari, hutang piutang. Ya Allah, ulun tulak bagawi, tujuannya salah satunya gasan kawa membayari hutang. Nah, itu baik, bagus. Itu harus diingat. Bayar hutang itu perkara nang kada habis di dunia. Ingatakan nih, hutang itu perkara nang kada selesai ketika pian mati. Yughfaru li syahid kullu dzambin illa dain. Orang mati syahid, jar Nabi, barataan dosanya diampuni Allah, kecuali hutang. Hutang kada diampuni. Tuntungakan di dunia, waris menyelesaikan. Jadi jangan semena-mena dalam berhutang. Hutang sana, hutang sini, kada ingat lagi membayari. Mudahan kawan tu kada ingat ja. Inya nang baharap. Jangan kaya itu. Itu kena hak nang akan mangalihi pian ketika pian mati. Mangalihi pian itu. Ada wahini apa? Ketika marayu untuk Kawan meminjami duit, hebat rayuannya. Hebat berkata-kata, merayu agar kawan mau menghutangi. Wah, muha lembut. Nang tadinya muha kasar, lembut, berbunga-bunga. Agar silaturahim kita tidak terputus, bolehkah aku minjam 100? Bisa berkata-kata. Bercahaya muha. Supaya silaturahim kita tidak terputus, bolehkah minjam 100? Nah, kawan, wah, kasihan, injami. Berjanji sebulan dibayari. Sampai jatuh tempo, muha ketika ditagih, alahan bangkirai. Nah, ini bahaya nih. Kadada niatan melunasi hutang tuh bahaya. Yughfaru lisyahid kullu dzambin illa dain. Orang mati syahid itu segalanya itu diampuni kecuali hutang, ujar Nabi. Itu masih hak yang harus diselesaikan dahulu. Makanya ketika ada orang meninggal, biasanya apa yang diumumkan? Yang diumumkan hutang piutang dahulu. Supaya mayat ini di barzakh tuh tenang. Siapa pun yang merasa ada hutang piutang dengan sang mayat, almarhum bapak kami contohnya, almarhum, almarhumah ibu kami, harap mendatangi pada kami ahli waris dan menyelesaikannya. Selesaikan, bayari. Oh, ini ada catatan sidin tautang lawan ulun menukar ini, ini. Wah, selesaikan supaya mayat ini dalam kubur aman. Bahaya banar itu masalah itulah. Jangan dianggap remeh lah hutang. Apalagi sampai berkonsep mudahan ya kada ingat. Nah, itu kacau nih tuh. Makanya salah satu niat begawi itu dianjurkan agar niatnya, ya Allah, ulun turun begawi, salah satunya supaya kawa menunaikan hak yang wajib, yaitu bayar hutang. Nah, ini. Ittamratu dzalik, dikarenakan apa kita dianjurkan memasang niat-niat ini? Karena buah hasil daripada niat-niat ini nang kita harap, antalqallah azza wa jal wa wajhuka kal qamari lailatal badri. Adalah agar ketika engkau berjumpa Allah, meninggal dunia maksudnya, wajahmu bagaikan bulan ketika purnama bercahaya. Fa'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Man talaba halalan isti'fafan 'anil mas'alah." Siapa orang yang mencari rezeki halal dengan tujuan agar menjaga kehormatan supaya kada bapinta-pinta. Wa kaddan 'ala iyalihi, dan dengan niatan kerja keras untuk menghidupi keluarganya. Wa ta'attufan 'ala jarihi, dan dengan niatan agar bisa berbelas kasih dengan tetangganya. Laqiyallaha wa wajhuhu kal qamar lailatal badri. Maka orang tersebut akan berjumpa Allah ketika wafat, wajahnya bagaikan bulan purnama. Terang benderang. Nah, ingatakan tadi ketika turun begawi itu supaya berpahala gawian kita, pertama niatakan becari halal. Kedua, ittiba, maumpati sasuruhan Nabi. Ketiga, menjaga kehormatan. Nang kelima, mahidupi kaluarga anak bini karena tu nafkah nang wajib. Yang keempat, agar bisa mandiri kada tergantung urang lain. Yang kelima, agar kawa bebebari lawan tetangga, lawan dangsanak. Yang keenam, agar kawa menunaikan zakat kalau sampai batasan wajib. Yang ketujuh, agar kawa membayari hal-hal yang sifatnya wajib dibayari, semisal hutang piutang. Itu pasang ketika kita handak tulak begawi itu. Atau simpelnya kayak ini aja, handak tulak begawi, ya Allah, ulun mutabaah atau ittiba dengan Nabi pian, Nabi Muhammad. Atau dengan ringkas lagi, ya Allah, ulun tulak begawi dengan niatan sebagaimana diniatakan orang-orang soleh ketika begawi. Nah, itu simpel. Sebagaimana nang diniatakan orang-orang soleh ketika bekerja, itu nang ulun niatkan. Tulak begawi pakai niatan tadi, di situlah gawian kita jadi pahala tadi. Itulah nang disebut al-kasbul mahmud, gawian nang terpuji. Wanwi aidan al-wara'a fi tijaratika wa an tada'a kulla ribhin wa kasbin ya'riduka lima yakrahullah ta'ala walau kanatid dunya kullaha. Dan niatkan pula ketika bekerja itu, khususnya berdagang, niatkan ketika berdagang al-wara, agar hati-hati, baapik dalam berdagang. Kaya apa niat baapik atau wara dalam berdagang? Jangan sampai ada unsur yang haram dalam berdagang. Menjual satu produk, kalau ada cacatnya, kisahakan kepada pembeli. Menjual satu barang dagangan, kalau memang ada kekurangan, kisahakan. Wara. Bedagang, contoh bejual nasi, jar ulun, segala hal atribut nang pian jual, jangan sesuatu yang haram atau syubhat. Bungkus nasinya, maambil dari tempat yang halal, jar ulun semalam. Bahkan bilah lidi gasan mencucuk, manutup bungkusan itu, jangan asal maambil jua. Jangan bilah lidi ampun tetangga baantangan diambil kada bepadahan. Bilah lidi sebuting tu gin akan dituntut kita. Jangan dikira kada dituntut bilah lidi sebuting. Ada ulama besar bahari, yaitu yang bernama Hasan bin Dzakwan. Hasan bin Dzakwan ini orang alim soleh. Ketika Hasan bin Dzakwan ini meninggal dunia, dikisahkan, sidin ketika meninggal dunia Hasan bin Dzakwan, ada beberapa orang di daerahnya bermimpi berjumpa sidin ketika meninggal. Bermimpi berjumpa Hasan bin Dzakwan yang meninggal hari itu. "Ma fa'alallahu bik ya Hasan?" Apa yang Allah perbuat pada pian ketika meninggal, wahai Hasan bin Dzakwan? Apa jawabannya? "Inni mahbusun bil ibrati." Aku ini bujurai sudah nyaman di alam akhirat ini. Cuman sebuting. Aku ini terkekang gara-gara satu bilah jarum, jar sidin. Satu bilah jarum itu pernah suatu hari aku meminjam lawan kawan gasan menjahit, kada ingat tabulikakan. Meninggal kada ingat tabulikakan. Gara-gara sebilah jarum tadi, aku di dalam kubur dituntut tarus gara-gara itu. Nang lain baik, tapi itu aku dituntut tarus. Mahbus, terpenjara gara-gara itu. Sebilah jarum itu ditakunakan. Kita pang kaya apa? Bapapinjam, kada dibulikakan pulang, bahaya nintu. Apalagi urusannya duit tadi. Agar silaturahim tidak terputus, bolehlah minjam 100. Jarum sebilah, Hasan bin Dzakwan mahbus. Di dalam kuburnya tuh kada tuntung urusan masih. Harus selesai. Harus diingatakan oleh nang waris bahwa abahku nang mati ini ada tahutang jarum sebilah kada ingat membulikakan. Wah, ayo. Ini langsung aja kita berpikir, "Ya Allah, banyaknya ulun bahari tainjam." Ada nang mainjam Tipp-Ex. Nang buhan parokoan ada minjam korek. Korek kawan diambil kada bapadahan, pancis. Wah, itu banyak kasus terjadi, pancis. Jangan sampai pian ketika mati ada nang memimpii pian. "Ya fulan, kayapa ikam dikubur?" "Aku dikubur mahbusun bi pancis," jar pian. Di penjara kada dapat nikmat, disiksa gara-gara pancis sebuting. Nah, hati-hati itu. Jangan dianggap remeh. Lagi dudukan lawan kawan nang buhan perokok nih. Merokokan. Kawan lengah, juhutnya pancis, sat. Bah, 7 hari, 8 hari, tatamu pulang. "Pinandu aku tuh pancis tuh," jar kawan. "Ah, ini pun pian aja, habis dah." Hati-hati. Itu jarum sebilah aja tuh dituntut tuh nah. Kayak apa nang lain? Makanya masalah hak manusia, harta itu, benda, harta urang, itu hati-hati banar, pian. Hati-hati banar. Sandal minjam pun kawan, bulikakan. Atau minta halal, gasan ku ja lah, jar kawan, dak, bulikakan. Atau nang hal-hal kecil di sekolahan, tip-X kadang. Timbai tip-X dibawa bulik. Atau dalam rumah tangga kadang minjam apa, panci kah, piring kah lawan urang, sendok menyendok, mangkok memangkok, baskom membaskom, sikat menyikat, gayung menggayung. Itu hal-hal yang sifatnya alat-alat rumah tangga. Ingatakan kalau terpakai pun urang, bulikakan. Khususnya acara pengantenan kadang tuh. Minjam sana, minjam sini, tuntung pengantenan, lapah sudah semingguan istirahat, bingung nih pun siapa baskom nih. Ini ampun siapa piring ini? Ingatakan bujur-bujur. Umumakan di masjid. Wah. Kada, ini barang urang. Hati-hati banar. Minjam buku urang, ingatakan membulikakan. Minjam tapih urang, pernah pian kebasahan hujan, minjam tapih urang, bulikakan. Atau minta halal sekalian. Jar kawan kada, bulikakan, bulikakan. Pamalar kawannya, napa garang? Nah itu. Wanwi aidan al-wara'a fi tijaratika. Niatkan ketika bedagang agar baapik. Hati-hati dalam bedagang. Apapun yang pian jual itu memang hak pian, jangan ampun urang dijual. Contoh tadi nang daun pisang gasan membungkus nasi atau bahkan bilah lidi gasan mencucuknya. Hati-hati. Wa an tada'a kulla ribhin wa kasbin ya'riduka lima yakrahullahu ta'ala. Dan niatkan ketika bedagang, pian itu berprinsip akan meninggalkan segala keuntungan dan segala gawian yang ujung-ujungnya akan memancing murka Allah. Itu prinsip dalam berdagang. Kayak apa caranya aku berdagang, prinsipku kalau sudah sesuatu itu nang haram, syubhat, aku tinggal. Karena ini memancing murka Allah aku. Pasang prinsip itu. Ada kakawanan nang satu profesi lawan kita bebawaan untuk sedikit ada tipu muslihat dalam bedagang. Jangan umpati cara inya bedagang. Ibarat apa? Menjual kantal. Seberataan sekampungan bejual kantal itu contohnya dimasukakan batu dalamnya. Pian jangan umpatan. Itu kada hati-hati pian bejual itu. Ubi pe sekampungan kaya itu, maulah ulun kada aja, kalah ulun. Harus berprinsip dari awal. Gara-gara ngitu jua nang menggugurakan harga gatah. Hati-hati itu nah. Prinsip harus ada kita dalam berusaha tuh. Bahkan disebut walau kanatid dunya kullaha, walaupun ternyata dunia ini seberataan itu haram, jangan digawi sama sekali. Seandainya nih, kadada lagi gawian nang halal di dunia, jangan digawi nang haram. Seandainya sampai kaya itu prinsip nang harus dipasang. Jangan maumpati arus. Urang nang sudah main baculas, umpat ai baculas. Kena tapaumbai jua masuk neraka. Dikira nyaman kalau masuk neraka. Kawa ai bataguran lawan kawan. Ah, padih panas, ikam kana jua. Kada nang kaya liburan ka neraka tu. Ada jua kawan kena aja. Tu kacau bapikir nang kaya itu. Kalau sudah ada pedagang lain umpat beculas, pian jangan terbawa arus, prinsip harus ada. Wa tanwil ikhlasa fi tijaratika wa amalika. Dan niatkan pula di dalam berdagang itu agar tulus dalam berdagang. Gambarannya tadi jangan menipu urang, jangan pian memberi gambaran pada urang akan barang dagangan pian kada sesuai aslinya. Begitu pula tulus dalam bekerja, wa amalika, di dalam amalmu. Wa nusha liman tashtari minhu aw man tu'amilahu. Niatkan pula pian ketika bedagang atau membeli sesuatu atau siapapun yang pian ajak bermuamalah, niatakan pian itu memberi nasihat kepada inya. Artinya menyadarkan orang itu agar apik jua dalam urusan usaha, jangan bebarang. Ada orang betetukar lawan kita, setulusnya kita sampaikan, beginilah dagangan ulun. Itu jadi ilmu bagi orang nang manukari. Wa tanwi aunal muslimi bi amalika. Dan niatkan pula ketika bedagang, tujuannya agar membantu orang muslim dengan gawian pian. Wa tijaratika. Wa annahu matasta'ana bijahika aw bimalika aw biilmika aw bighairi dzalika ahadun a'antahu mata qadarta ala dzalik. Dan niatakan dalam hati ketika berusaha, bekerja, bedagang dan yang lain, kapanpun ada orang nang minta tolong lawan pian, atau minta tolong harta, minta bantu harta, atau minta bantu ilmu dari nang pian ketahui urusan dagang, atau minta bantu dengan kekuasaan pian, niatakan dari awal kalau ada nang minta tolong kaya itu, pian akan membantunya apabila pian mampu membantunya. Seandainya ada orang minta tolong, minta ilmu, minta nasihat, inya berprofesi hal yang sama, beri ilmu lawan inya supaya inya usahanya lancar jua. Nah, itu bagus niatakan dari awal ketika memulai begawi. Di Tarim itu, di Hadramut, ada toko-toko ibarat menjual produk yang sama, menjual dagangan yang sama. Ketika ada pelanggan datang ke toko A, menakuni barang yang hendak inya tukari, pelanggan ini hendak menukar satu barang. Toko A ini kadada, kebetulan habis. Inya kada bepandir, inden dulu lah, hadang kena isuk ada ai barangnya. Kada. Dituntun orang tadi, nang pelanggan tadi, ke toko sebelah. Nah, nih di toko sebelah tuh ada ai barangnya. Tuh tukar di sebelah tuh barangnya. Begitu tuh nah. Sehingga nang betutukar pun dapat ilmu. Oh, begini caranya bedagang nang bujur-bujur, ikhlas. Pian bejualan entah buah dan yang lain. Orang datang ke toko pian, buah nang dihandaki orang tadi habis. Tuntun ke toko lain tuh, di situ ada tuh nah. Itu bagus jua tuh nah. Datangi ha di situ. Tulaknya ke sana. Kebanyakan nang kaya itu tuh ngalih dicari. Malah satu sama lain kadang menjatuhakan. Ini toko A bejualan contohnya sembako. Urang betetakun, handak betetukar di toko A. Kebetulan barang nang handak dijual habis. Di toko sebelah apa? Itu adalah, jar si pelanggan. Kadada situ, buruk berataan. Oh, jangan pian ke sebelah tuh. Ah, mengalihi pian betetukar situ, penyarikan. Wah, kacau nang kaya ini. Kada sehat. Kalau di Tarim tuh dengan legowo, nah tuh pian ulun antarakan ke sebelah, ada sidin bejual. Artinya prinsip dalam hati perkara rezeki kada kemana. Dan siapa orang nang membantu dangsanaknya, saudaranya sesama muslim, Allah akan bantu jua ketika inya sulit. Prinsip tuh ditanam. Jadi hati tuh lapang. Barang inya kadada, toko sebelah tuh baik sidin takurihing tarus. Kada usah ada bumbu-bumbu nang memburukakan. Ada ai sebelah aja muha merangut. Ada ai sebelah tuh. Tapi ikam tahu lah, bininya ampat ya. Apa hubungannya? Urang handak nukar baras, rumah tangga urang dikisah. Nah, ini kada benar, itu kada sehat. Tapi niatkan dari awal prinsipnya, ketika orang minta tolong, minta bantu, pian tolongi kalau pian mampu. Pian memberi gambaran pada orang cara berdagang nang islami. Terkadang kalau orang non muslim betutukar lawan kita, melihat akhlak kita kaya itu, bisa masuk Islamnya gara-gara melihat dagangan itu. Ada seorang ulama habaib bangsa sidin Al-Bidh. Itu dari Hadramut dakwah ke Afrika bahari. Dakwah sidin bukan ceramah, bebolang, kemudian ke mimbar-mimbar, kada, bedagang. Toko apa? Toko sembako halus di Afrika nih. Dijual sidin apa? Gandum, minyak goreng, baras. Hal-hal nang kebutuhan pokok lah. Cuman bedanya sidin, ketika orang betetukar, ibarat menukar contohnya gandum. Orang tuh menukar gandum wara, sidin hadiahkan sedikit minyak goreng. Bulik orang itu. Ada lagi nang ini, nang menukar ini non-muslim nih, orang kada agama Islam. Ada lagi orang betukar contohnya makanan, daging dan yang lain. Sidin selepi, sidin hadiahi jua minyak goreng. Sidin hadiahi kebutuhan lain, padahal tuh kada dipinta. Terus banyak orang betutukar gitu. Penasaran orang-orang non-muslim sana, betakun, "Ikam ni kada rugi kah bedagang kaya itu? Siapa nang ikam turuti? Kami nukar gandum, pian hadiahi lawan minyak goreng. Kami nukar daging, pian hadiahi kebutuhan pokok lain sedikit, walau kada banyak. Kenapa?" Karena kalau urang nukar ini, jar sidin, pasti kena dimasak, harus ada minyak goreng. Jadi aku hadiahkan. Penasaran orang, ilmu ini dari mana? Cara muamalah siapa ini? Beginilah nang diajarkan dalam agamaku, agama Islam, agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibak ribuan nang masuk Islam gara-gara bedagang wara. Kenapa? Karena inya menunjukkan bagaimana menasehati urang melalui gerak-gerik dalam bedagang. Urang pun langsung sadar. Amun pian kada mampu nang kaya itu, ibarat pian bejualan toko pecah belah. Urang nukar bak mandi, pian hadiahi gayung. Karena urang, ujar pian, kalau urang nukar bak mandi pasti harus begayung jua. Wah. Kada kawa, kada mampu pian, karena hitungan pian ni kuat kaya Cina. Kada mampu. Tunjukakan akhlak yang lain kalau pian kada mampu nang kaya itu. Kaya apa? Ketika melayani pelayan, senyum, betutup aurat, kada kasar. Ketika pelanggan kadada, pian isi waktu dengan hal nang baik. Pian nih bisi toko di pasar contohnya. Ketika kadada pelanggan, pian baca Quran. Itu gin bagian dakwah sudah. Ada nang buhan buruh mangkat karung melihat, "Ma, sidin baca Quran jar. Aku ingat kubur ja lalu aja." Nah, beingat urang. Ada lagi urang begawi bedagang melihat pian baca Quran di toko karena kadada pelanggan lagi. "Ma, sidin nih beamaliah jar. Umpat ai jua bakatik tasbih." Nah, jadi dakwah berpengaruh bagi urang. Kaya itu barang amun kada mampu maunjuki gayung tadi tuh. Urang contohnya menukar selang, barii lawan keran-kerannya. Wah, kada sanggup pang kita kaya itu. Karena kalkulator kapala nih kalkulator Cina. Mau rugi aku nih. Urang nukar pulsa di toko pian, unjuki HP-nya. Lucut. Cuman itu gambaran tadi, urang nukar gandum, langsung lawan minyak gorengnya dibari sidin. Kadang minyak samin gasan bemasak, urang nukar baras minyak samin dihadiahkan. Bingung orang-orang kafir nih, kenapa ini, siapa urang nih? Penampilannya bejubah, pakai penampilan yang kada umum dipakai orang Afrika. Tulak penasaran, masuk Islam ribuan orang. Dakwah lewat bedagang. Jadi dakwah itu sebenarnya kada terbatas pian harus di mimbar, di masjid, di langgar khutbah, atau pian buka majlis, kada. Pian dengan profesi pian tuh kawa berdakwah. Petinju kawa inya dakwah dengan tinjunya. Pemain sepak bola tuh, kita sebut ngaran aja tuh, di klub di Liga Inggris tuh ada pemain muslim dari Mesir. Siapa nah? Muhammad Benar. Muhammad Salah. Salah gitu. Tuh orang Mesir. Ketika inya membawa klubnya itu juara sekian banyak piala, itu kisah dari kawan-kawan kami yang dari Eropa, berapa banyak urang-urang nang kada beagama atau Nasrani sebelumnya masuk Islam gara-gara Muhammad Salah ini. Karena melihat sosok ini religius. Di pesawat baca Quran, bininya tertutup, bemuamalah lawan urang beakhlak, Khamar kada mau, nang lain mabuk, nang lain inya kada mau tersentuh khamar sedikit pun. Disiplin waktu. Sampai beberapa klub nang ada pemain muslim, gara-gara melihat takjub akhlak orang Islam tadi, meolahkan musola di stadionnya. Kada mesti harus pian imamah, bebolang, ceramah, ayyuhan nas. Wah, ceramah. Kada kaya itu dakwah. Dengan profesi pian, pian bedagang tuh kawa dakwah tuh. Kalau dengan apa? Dengan kelebihan pian. Petinju, ada nang muslim, pemain petinju bebas tuh. Ketika inya juara champion, ditakoni urang, "Siapa pelindungmu?" "Allah, the great one," jarnya. Nang maha kuat, maha luar biasa adalah Allah. Langsung riuh banyak hati orang kafir ingin belajar Islam dan masuk Islam. Kalah nang ustad-ustad nang puluhan tahun dakwah. Inya sekali dua kali menggol main bola tadi, himung urang, masukan Islam bebondong-bondong. Nang ceramah bebuih muntung puluhan tahun, bedua betiga aja masuk Islam. Hebatnya tuh. Nah, termasuk tadi niatkan ketika bedagang menasehati urang nang betetukar lawan pian dan pian betukar dari inya, dan jua ketika pian bermuamalah dengan orang nang pian bertransaksi dengannya, tunjukakan akhlak pian dan itu bagian daripada dakwah Islamiyah. Begitu pula ketika orang minta bantu, kalau pian kawa bantui, bantu dengan ilmu pengetahuan, dengan harta dan yang lain. Wa an tadzkurallaha ta'ala fi suqika wa amalika muhtasiban, faqad jaa fil hadits, dzakirullah fil ghafilin bimanzilati sabir fil ghazin. Dan niatkan pula ketika berusaha, bedagang di pasar khususnya, dalam keadaan berzikir mengingat Allah. Muhtasiban, sambil berharap pahala. Ketika waktu kosong tadi julung, isi salawat, zikir, istighfar. Faqad jaa fil hadits, sungguh telah datang satu riwayat hadits, Rasulullah diriwayatkan bersabda, dzakirullahi, orang yang berzikir ingat Allah, fil ghafilin, di tengah-tengah orang nang banyak lalai, bimanzilati sabir fil ghazin. Kedudukannya bagaikan orang nang bersabar di tengah-tengah orang nang berperang. Pian berzikir ingat Allah di tengah orang nang lalai. Di pasar tu orang banyak kada ingat lawan akhirat. Pian sorangan mengatik tasbih sambil berusaha. Itu pahalanya ganal bagaikan orang nang ingat Allah, sabar ketika berperang di tengah orang-orang lain yang berperang lupa diri. Di Tarim itu, di Hadramut, kaya itu gambaran orang bedagang di toko-toko. Ada nang sebulan tu hatam Quran. Ketika pelanggan kosong, kada ada datang tu baca Quran, salawat. Jumat habis tutup toko. Bulan puasa kada ada nang bukanya. Ibadah barataan. Bahkan Imam Junaid Al-Baghdadi dikisahkan, wali besar, beliau tu bisi toko di pasar. Setiap kali membuka toko, sidin tu salat sunnah mutlak 300 rakaat. Berapa rakaat? 300. Salat sunnah mutlak, duha sudah masuk, lalu tambahi salat sunnah mutlak. Tiap membuka toko, waktu-waktu mereka tu barokah. Jadi kada ada hitungan dunia lagi, 300 rakaat itu khusyuk, tapi sedikit waktu nang temakan. Kita pang pernah lah buka toko dua rakaat gin sembahyang di toko, pernah lah. Kadang kita bedagang, bausaha pun, wudu itu kada baudu. Setidaknya baudu dahulu dalam keadaan suci, niat pasangi nang baik, itu nang usaha itu kena berkah. Kada usah 300 rakaat, panat lintuhut, kada mampu kita. Nang tarawih 20 rakaat aja, bakukus kepala. Minggu pertama hibak. Mukena-mukena hanyar itu kelihatan. Sejadah-sejadah hanyar kelihatan, hanyar betapas. Minggu kedua, separuh habis. Minggu ketiga Ramadan, sisa imam lawan kaum. 2-3 hari lagi parak hari raya, mulai hibak, tapi nang tuha-tuhanya wara. Nang kanakannya di pasar, nukar baju. 20 rakaat toh, handak 300 rakaat. Lintuhut pacul. Artinya bagambar barang kayapa caranya mereka tuh di pasar bausaha ibadah tetap jalan tuh nah. Pian nang ruang lingkup rezekinya di pasar sambil berzikir. Ngalih, Bib ai, bakatik tasbih, karena gana ada tasbih nang made in China tuh nang bakatik, nang bapicik. Nah itu pakai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, cik, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, sambil mahadang urang batutukar, atau nang buruh di pasar sambil baangkat barang, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Timbai urang nang barat, Allahumma sholli ala sayyidina. Artinya berzikir jua. Dan itu pahalanya bagaikan orang nang di tengah-tengah kelalaian ketika berperang, inya sabar mengingat Allah. Ganal pahalanya. Al-kasbul madhmum, wallahu a'lam. Insya Allah kita lanjutkan di perjumpaan berikutnya.